sudah berminggu-minggu batuk kamu nggak sembuh-sembuh, jangan anggap sepele ya. Batuk yang berkepanjangan bisa jadi tanda dari masalah kesehatan yang lebih serius. Simak penjelasannya sampai akhir ya. Batuk yang berlangsung selama lebih dari 3 minggu itu termasuk batuk yang kronis dan sangat memerlukan perhatian lebih. Ada berbagai penyebab batuk kronis, mulai dari infeksi hingga kondisi medis yang lebih serius. Penyebab batuk berkepanjangan bisa terjadi karena yang pertama, infeksi. Yang kedua, asma. Yang ketiga, reflux asam lambung atau GERD. Yang keempat, penyakit paru obstruktif kronis atau PPOK. Dan yang terakhir, kanker paru-paru. Nah, batuk kamu ada ciri-ciri yang aku sebutin tadi nggak? Coba tulis di kolom komentar ya.